Melvin Jerusalem ng Pilipinas versus Masataka Taniguchi, ang kampyon ng Japan. Grabe, ang tindi ng Pinoy. Winasak ang Japanese champion sa loob lang ng 2 round. Tara at ating panoorin ang highlights ng laban na ito, mga idolo. At kung paano nalasing ang Japanese champion sa suntok ng Pinoy. At naganap po ang laban noong January 6, 2023 sa Osaka, Japan. からすると左ですね。あれがジャブのようになってくるんで、はい。おいいですね。当たりました。そしてボディやっぱりなってくる。そうですね。はい。しかし、もうちょっと僕ちゃんとゆっくりいくと思ったんですけどね。結構いってますよね、序盤から。はい。この辺りが右のフック、やっぱりいいパンチありますね。はい。ここもジェルサイム強いパンチを当てました。イメージが谷口選手ないので普段は。そうですね。右のジャブとかもね、下に行ってるんで、はい。あれがやっぱり相手のガードを下げさせるんで、はい。いいですね。やっぱり内掛けの意識っていうのも試合通して大事ですね。すごいですね。やっぱバリエーション多いですね。はい、さすがです。ここまで2ラウンド特に内訳しっかりしているなという印象で入りました谷口。来ましたね。追いつけ谷口追いつけ。足に来てる。